사건 발생 잊지 못할 사건 치명적인 매력에 홀라 땅 빠져 자꾸 나를 자극하는 넌 출처가 없는 문제야 풀어야 할 숙제야 Can I be your boyfriend 너를 대하는 태도 거짓말 없어 no cap 너에게 하고 싶은 말로 가득 찼어 my case 완벽한 편도 멜로디 부족해 You got me losing patience 걷잡을 수 없는 emotion 떠올리니 모습봐 Never feel alright 수많은 감정이 충돌해 waiting Rolling in the deep inside my head You got me bad 문장이 J 신속하게 내게로 moving on my way Why do I keep getting attracted 자석같이 끌려가 I cannot explain this reaction 이거밖에 1, 4, 3 Why do I